see väike tempo veel. Meie vanemate, meie sõprade, meie tuttavate ees, kõrgustesse ulatuvate sõnade taustal. Ma luban hoida seda 4 aad ja armastada seda igavest. Stand here with me, stare at the peak of mountains we know. We study their height, so maybe we might someday feel home. And I won't feel Ma olen vaadnud, et kõik ilusamad asjad sünnivad elus lähed. Tuleb astuda nii lähedale kui võimalik. Tead, et siin toodatakse tead sellised mõõnud. Mul on suur õnn olla sinu kõrval ja armastada siin ja olla sinuga koos nii heas kui arvas. Ja loomulikult rohkida! Aga nüüd pöörake teine nüüd. Kallid sõbrad ja kallist perekond, kõige selle põhjal, mille tunnistajad me oleme täna siin ühestavad olnud, on nüüd mu suuri meeliseid ja kuulutad need kaks kaunist ja jätkuvad väga noort inimest seaduslikult abielupaariks, meheks ja naiseks. Lauri nüüd palju.